A mí me da gusto cuando un carnal pues, se supera, güey. A mí me da gusto, güey, cuando conoces a la gente, güey, desde abajo, desde cero. Yo no tengo cavidad a la envidia, porque la envidia es bien culera. Y aprendes, güey, de esa gente, güey. O sea, a mí me ha funcionado. O sea, ¿para qué criticas si cuando conoces un güey que es más que tú, pues no compitas, güey, pregúntale. Cuando conoces un güey que es más verde que tú para el billete, cuando conoces un güey que es más verde que tú para las viejas, cuando conoces un güey, no compita. Pregúntale, güey, cómo le hace, apadrínate, júntate con esas personas que te impulsen, güey, no que te hablen de chismes, que te hablen de negocios, vamos a hacer negocios, vamos a vender esto, vamos a vender aquello, o sea, gente que te inspire, güey, a crecer, güey, a salir adelante, a darle un pinche paso más arriba, y vas bien, güey, y a mí me da gusto, güey, yo no tengo cavidad así, güey.